sotata nomama nobhuti nosisi nabantwana nabantu abaqala ukuhlangana nathi abamkele egameni lenkosi uYesu Kristu use-USM, United States Ministries. Gama lami ndinguzwele ukuthi uqhekeza nisindisile. Bazalwane nasifiselana. Amen. Kunyanzelekile. Angithi? Kwincwadi yabase-Efeso iBhayibhile ithetha into bazalwane. Yinto lento ethethwa pha. Incwadi yabase-Efeso ithetha ngalento yinto then icacise loo nto iyi-1 thetha ngayo. Ithetha nge-unity eyenziwe nguThixo andithi ubunye abenzileyo uThixo unity. Ithi uThixo unite izinto zonke uzenze uzihlanganisile kuKristu ezisezulwini nesemhlabeni. Kuqala bezihlukene for some reason. Kodwa uThixo wazihlanganisa kuKristu zonke izinto ezisezulwini nesemhlabeni. Usithanda xa zinjalo uThixo zihlangene. Zi-united ezinto. Zingaphikisani, zi-united. Ithi incwadi yabase-Efeso uThixo wenze lo unit. Umzekelo uchapter 1 uverse 10 thetha loo nto nithi. Wenze lo unit uThixo ezintweni ezisezulwini nesemhlabeni. Then izoqhubeka ngoko chapter 2 ecacisa kakhulu lo unit uba uyenze kanjani uThixo. Sithi uyenze ngoYesu Kristu lo unit. That is izinto zonke ezisemzulwini nesemhlabeni uzixolanise noThixo ngoYesu. Njengoba bezingaxolelananga noThixo zinobutshaba noThixo ubumbi uzixolanise noThixo ngoYesu. Walenza lo xolo ngabani? ngoYesu. Othe uYesu ngomnqamlezo wakhe wachitha udongo belukhona phakathi kwegruphu ezithu zabantu. Thetha loo nto iBhayibhile andithi amaJuda nathi okanye amaSirayeli nentlanga. Uthi bekukhona ububumbi obubutshaba loo nto ye-rivalry yoba ngathi omnye ulutshaba lomnye andithi. Bazalwane uthi pha iBhayibhile ububumbi bebuphakathi kwamaSirayeli nabantu nentlanga. Uyazi uba ubabumbi bebukhona phakathi komntu nomnye even kungathethwanga zagruphu zethu. Bebukhona ubumbi butshaba phakathi komntu nommelwane wakhe. Bikhona loo nto. Umntu benjeka lento ithethwa incwadi kabaseGalati chapter 5 phaa endaweni zenyama. Umsebenzini wenyama ndithi. Amen. Uthi they depersonalize everyone into a rival. That is umuntu ongowenyama uthi umuntu ambona uba i-competition. Lo mntu lofuna uthatha indawo yami. Lo mntu ufuna uba ndim. Lo mntu lofuna ukusimela ngathi ndimphefumlo yakhe. Okay. Andizimela loo nto leyo nje. Yeah. Lo mntu lofuna ikhala zesifana nezami. Ufuna uba ndim. Andizimela. Amen. Noma kube ndimona izimpahla angabinaso. Nale perfume. Xa ungene nakwazi uba ungene mna ke ngoku. Yandini. Kokho nobumbi phakathi komntu nomntu andithi. Obubumbi kulaa ncwadi siyabufumanisa uba benziwe yintoni. Benziwe uba bekhona ubumbi phakathi komntu noThixo. Yiyo le nto bekhona ubumbi phakathi komntu nomnye umntu. Uyayibona loo nto le? Imbi. Nami ndandicinga ukungqina ke ndizothetha ngento istory sam around lesi story but masiyeke. But nomntana ndizothetha ngako ngasisifuselana ndithi. Bekhona ubumbi phakathi komntu nomntu andithi. Waze uThixo wazixolelanisa naye kuqala izinto esezulwini nesemhlabeni. Olo xolo walenza ngobani? ngoYesu. Othe uYesu yena ngomnqamlezo wakhe wabuchitha ubumbi. Wabakha ke ngokwaba babini baba yindlu enye. Baba ngumuntu omtsha. Abo babini baba ngumuntu omtsha. Omnye omtsha nje. Lo mntu ngokuseyenye into ngokundaweni yobacinga ba lo i-competition into endikhompyutha nayo okanye ndikhuphisana nayo. Unqwenela yonke into elungileyo. Naxa seyifike into elungileyo akavula avuye luvele phelisa uvela abacinga uba ubani no right.
into enkulu leyo. Ibenziwa ke ngoku namaxase ncedisa into yomnye umuntu lo kube ngakhompeti naye emnqoneni uba mayiphumelele ayenze ngokungathi yeyakhe. Uyive loo nto le? Ayenze lo mntu lento ngokungathi kwa ubakho bombi uxhomekeke kuyo. Wakayiva loo nto le? Wena ukuyayenza loo nto ndithi kuba wena ngulo mntu umthandile. Kuyayenza loo. Ukwaziva uthandaza ngomzalwane wakho ungathi uthandaza ngawe. Le nto ithandaza uba mayenzeke ebomini bakho ithandaza ungathi kwa wena uxhomekeke kuyo uba mayenzeke sezokwenza kwayo unceda wena. Wakwazi uthandaza ngomtshato womntu otshata wena nje. Uthandaza la mtshato uba mawuqiniselwe ube nepeace nejoy neunderstanding babe nempumelelo. Ngokungathi kwa wena uxhomekeke kula mtshato. Ungathi ba uthiwa chithwa kwenzeke udivorce vele. Ungathi kwa ubumba kuxhomekeke kula mtshato akayivuthi uthandaza kanjani. Ngenxa yoba ngoku yenzeke loo nto kuba buphelile ubumbi wakwazi uthandazela umuntu osebenza wena usawufuna. Uyasebenza already. Uthandazela laa mntu ukuba uThixo makakuncede asebenze kakuhle phanga nekwi-grief ngabantu abamqashileyo nabo abasebenza naye. Kwana laa mali yakhe isikeleleke ngohlobo lokuba ingamkhupha bekukholweni. Ukumva umntu akhonze kakuhle ethandaza athende khonza kakuhle ufumana umsebenzi athi mani ndibhizi andikwazi ukuya enkonzweni kulaa msebenzi undinike wona Nkosi. Wakayiva loo nto? Laa mfazi undinike kulaa msebenzi undinike wona uzakwazi ukuya enkonzweni. So ngoku sowuthandaza ngalaa mntu uba laa msebenzi wakho ubentsikelelo kuyo kuba le mali ithi seyifumanekile ingasebenziseki ingamsikeleli umntu ikhona. Uthi umntu enawo amafutha kuwe emehlweni wakho abe ligutyana but ngelizwi likaThixo ngentsikelelo kaThixo libutshintsha ubomi bakhe lagutyana. Ukuyiva loo nto uthandaza ngomntu enento eright wena unayo. Kungenqaba ngoku awusakhompiti nalaa mntu. Awusakhathazeki xa ngabe into zisenzeka kuye. Why bususiwe ubumbi phakathi kwakho naye. Wenziwe wena ngoku waba mnye nalaa mntu. Lwenziwe uloxolo ngoYesu othe ngomzimba wakhe okanye ngomnqamlezo wakhe wabususa ubabumbi. Jonga ke ucacisa into ngaye inzelo apho kuchapter 2 makasijonge into. Iya entweni nomzelo ungalindele uba wena makuthethwe ngenye into. Kanti xa ngoku ingazibe khona nalena ndibona uba ngenxa yale mvuselo bafuna sijonge kuyo. Jonga kwabasebenza chapter 2 masijonge uverse 21. Ikhona verse 21? Yes. Ikhona njalo kodwa. Jonga. Okay. Verse 21 uthi inzelo phako ko chapter verse 15 ibithetha ngale nto uba thina ngoku siyinto sisakhiwo. Ithi thina sakhelwe phi? Kwisiseko sabapostile nabaprofeti. Ilitye lembombo lona lingubani linguKristu. Esithi ke ngokuthi thina senzani sakhelwa kuyo umzelo verse bani lo verse 21. Okay, let's go verse 21. Uthi verse bani? Ndifunda phi ngoku kwamna andikafiki kuyandela. Okay, verse 20. Verse 20. Okay, verse 20 uthi nakhelwe phezu kwelitye lesiseko sabapostile nabaprofeti inguYesu Kristu ngokwakhe ilitye lembombo. Uthi ke ngoverse 21 esithi kuye sonke isakhiwo sihlangene kakuhle. Sisakhiwo thina ndithi esakhelwe kwelisiseko sabapostile nabaprofeti uYesu yena ngokwakhe eyila foundation elilitye lembombo. Esithi kuye isakhiwo esi sihlangene kakuhle. Ibalanda. Esithi kuye sonke isakhiwo sihlangene kakuhle sikhule. Uyabamba lo ngcinga le?
Sithi sisakhiwo thina ndithi ungagcina ukuthi thina kuthethwa wena nawe sisakhiwo. Amen. Kuthiwa esi sakhiwo sithi sikuye uKristu sihlangene kakuhle sikhule. Esi sakhiwo kufuneka sihlangane njani kakuhle ukuze sikhule. Sithi isakhiwo sikuye sihlangene kakuhle sikhule uthi sibe itempile engcwele enkosini. Ngelo xesha uThixo izinto bezixolelanisa nayo kanye ezenzazi zibe yi-one sibe united kuKristu ebesenzela uba zibe lilitye zibe into zibe sisakhiwo. uKristu apho into ulilitye lembongo ifoundation. Then ke ngoku abo bantu bahlanganisa apha baba sisakhiwo uthi xa behlangene kakuhle ke ngoku bakhula babe yenye into transformation. Babe itempile engcwele. Tempile kaThixo, tempile engcwele anithi. Uthi kunalo njongo bebahlanganisa ufuna bakheke bakhule babe itempile. Ujonga itempile inomsebenzi. Itempile indawo kaThixo abadlala khona anithi yindlu. It's powerful as izivile before ndizapha. Amen. Kule Sunday suka kuyo. Documents 103. Amen. Esi sakhiwo esi sithi sikuye sikhule sihlangene kakuhle kuye sikhule sibe itempile engcwele enkosini kuzokwenzeka into uzobona ndiphi ngoku ndilapha ku22 enithi nani nakhelwe ndawonye kuye ithi enithi nani nakhelwe ndawonye kuye enithi nani nakhelwe ndawonye kuye ukuze nibe indawo yokuhlala kaThixo ngaye umoya. Okokuqala esi sakhiwo xa sihlangene kakuhle sakheka sibe itempile kaThixo. Siyazi uba ngubani sithi itempile kaThixo uthi indawo kaThixo ohlala kuyo ndithi yindlu kaThixo. Abantu abo bayindlu noba sebegudukile bengekho kule building bayindlu. Sebehlele emakhaya ahlukileyo kuba bengabo bantu abaxolelanise naye ngoKristu bayindlu abantu. Amen. Bayitempile abo bantu. Uthi ke ngoku nathi sithi sakhelwe kuye ndawonye ukuze sithi sakhelwe kuye ndawonye ukuze sibe indawo yokuhlala kaThixo ngaye umoya. Xa thina siyindawo kaThixo yokuhlala ingiziqhamo zalona. Ingaqaleni iqale phi lento? Iqale basixolelaniswe noThixo kususwe ubutshawe sibe united ndawonye sibe intonye kuKristu osisiseko. Nangu siyakheka ngoku siyakhula siba itempile kaThixo uhlala khona kuThixo. Ngoku nathi sakhelwa kuye sikhule sibe intoni? Sibe indlu kaThixo ahlala kuyo ngomoya. Sibe indawo siyitempile sibe indawo yokuhlala kaThixo. Ngapho kuhlala kuThixo kwenzeka ntoni khona? Yinzaliseko yemivuyo. Uvuya every day. Yimihlali ngona phakathi, unemihlali ngona phakathi. UThixo ujonga kubi lonto. Cinga kuba uThixo unenjongo ethile yaziwa. Usathana naye uneyakhe injongo ne. Andizivumela bakheke. Bakheka njani ngoba bathi behlangene kakuhle bakheke babe itempile. Mabangabe itempile oqala. Mabangahlangani intoni kakuhle. Mabangakheki babe itempile, mabangahlangani kakuhle ukuze inenzeke lona ne. Ukuze bangabe indawo kaThixo yokuhlala kuyo ngomoya. Cinga xa besebesakhekile ngoba bayindawo yokuhlala kaThixo, umuntu ophambukele kubo ufika beyintoni? Masithele gule. Sebesakhekile ngoku sebeyindawo uThixo ahlala kuyo. Ngoku umuntu uvakashele indawo lapho uThixo ahlala khona. Uyagula. Ufika phile lo muntu lo. Ufika lo muntu lo exinzelelwe ngamadimoni engenangqondo icinga kakuhle njengabantu ehlala emangcwabeni eqhawula namatyathana. Ngoku uza endaweni apho uThixo ekuthiwa khona uyindawo yokuhlala ngomoya. Sisazi uba iBhayibhile ithi kuncwadi lwaseKorinti 2 uThixo umoya ndithi apho ukhona nomoya wakhe kukhona inkululeko. Ngoku lo muntu uphambukele endaweni apho uThixo ahlala khona afika khululeka. UThixo beyiplane kwasekuqaleni uba ndifuna babe banye nam uKristu. Baze bathi bepha uKristu bakhule babe itempile engcwele okanye kaThixo.
babe indawo uThixo apho ahlala khona aze baphiliswe kuqala bona bayithe mlengcwele lithi bangcwele baphiliswe wonke ophambukela kuba uyaphiliswa nawe uyangcwaliseka naye kuba ujoin igroup engcwele andi abusala nokhe ndiyazi stop ishwapha mabangahlangani kabuhle niyibona loo nto bangahlangani kabuhle cinga ke ngoxa behlangene kabuhle seyisenzekile loo nto kwenzeka ntoni obe uthanaza ngomnye ngongathanaza ngaye omnye unqwenelela impumelelo yomnye ngokungathi yena uzogain into kuyo ngokungathi sekhonile umsheshela ibe ingazikwenzeka loo nto ngoba uhlala kwenye ilali ngexesha kude anqwenela abantwana bakhe baphile bafunde babe right ngexesha akazibabona uhlala kude ndaza abantu ngazange babona unabo abantwana bayathetha ngabe enkonzweni bazoba kanjani but then again Nkosi bancede libe ehlabathi amen loo nto le uthanazela into yomuntu ongathi yakho ongathi nawe uzogaina kuyo injoka Thixo ke waseqaleni ikasathana ukuba bangahlangani kakuhle masijonge ke ngokuba baseKorinte le ndawo ithanayo uchapter 11 okay sizobona into uchapter 11 verse 17 xa siqala pha ukufunda because uthi ukuba masithini sikuye uKristu anethi sihlangene kakuhle sakheke sibe itempile engcwele enkosini ngoku apha uthetha enye into uthi ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andinincumi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusingisi kokhona kulungileyo kusingisa kokhona kubi Amen. iziqhamo zomhlangano wenu zimbi nina nisahlangana nje nihlanganelwa kuphuma into embi nina xa nihlangene ukuhlangana kwenu akusingisi kokhona kuhle alizokwazi unincoma kulona kutheni ukuhlangana kwabantu kusingisa kokhona kubi kodwa bayayazi uba injongo kaThixo uba mabahlangane kakuhle ukuze bakheke kutheni kukhona umnye ongeneleleyo wayiphazamisa lona ndini ubaphazamisa kanjani ngenxa yokungazi abazange abanye ukubaleka kokuhlangana ndini abazanga abanye ukubaleka kobunye abantu bake bahlangana bathi sizoba nojoy ekuhlanganeni kwethu sizohlangana sihlabelele bathi abanye kwehluba abanye kubathethe nezinto ezinjalo ezingathi nazo sibe nejoy ufumanisa uba ayidenzeka wakho ayithetha ngenye imini uzoqala enye ingoma Amen. ufuna nto ndifike kulaa ndawo omnye bomba kwawa umntu ndifuna kude umntu naye yenzeka bomba kona ayidenzeke namhlanje icacile basilwele kwenye usekuso unoba kutheni ithele nto ibenzeke yonke laa nto kukho nto odlileyo Amen. umuntu sicapha kwinto ingenzeki Amen. senditshoke ngokusenomsindo lo kuba ngumntu usesenyameni ayenzekanga le nto befuna ukuba yenzeke sekhoma sebekrelana ke ngoku sebesephula umthetho ndini bacinga babona kukhona odlileyo kanti abahlangananga kakuhle yiyo le nto ingataka yenzeka le nto befuna uba yenzeke kwenzeka ukube kuhlanganeni kwabo injongo yabo uhlangana kwa step sabo sokuqala kangoba uqala unyaka lwabo besondela nje endlini kaThixo so uthi apha ke ukuba kuhlangana kwendawo yakusingisa kokona kulungileyo kusingisa kokona kubi kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu ndithi ke kufanele kuba zikho lo mntu uve into ukuba kuhlangana kwaba kusingisa kokona kubi uyava yintoni idalba ithi ayisingisi kokona kuhle singisa kokona kubi uyacinga uba zintoni ezi zingakhokhelela kule nto uba abo bantu kuhlangana kwabo kungasingisi kokona kuhle kusingise kokona kubi eyokuqala zizahlukahlukana abantu abavana kukhona igroup ethile negroup ethile zizahlukahlukana uthi ziziphumo zento ke ezo ndiyavuma uthi ndiyakholwa uba zingakho
why ezokholwa uba zingakho uthi yena ndithi ke kufanele ukuba zikho uthi ndiyayivalela uba iyathethwa ndithi zingakho why zingakhona verse 99 kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu ukuze abacilithekileyo babonakale phakathi kwenu. Uthi izahlukahlukano zizimpawu zokuba kukhona nezahlukano. Izahlukahlukano zizimpawu zezahlukano. Uthi kumele zibe khona izahlukano nathi zokungavisisani ngento ezithile ukuze kubonakale abacilithekileyo phakathi kwenu. Ingqiqo ezahlukileyo kumele zibe khona ukuze kubonakale abatheni abacilithekileyo phakathi kwenu. Kubonakala ababangabenyaniso. Ibona loo nto le? Masidlule. Ngenxa yoba kungubani ixesha kusebusuku. Kuyabana nokubana. Sithi kuba kumele ukuba kube khona nezahlukano phakathi kwenu ukuze abacilithekileyo babonakale phakathi kwenu. Xa ngaba kukhona indlela ezithile zokubona izinto, umuntu uyakwazi ukujaja athi okay, aba bantu abangqinelane nganto, bakhona ba right, then babe khona nabe wrong. Amen. Bakhona nabacilithekileyo. Uthi into ekhokhelela kuba umthanhlangano wenu ungasingisi kokona kuhle le nba nina nengqinelane nganto. Nina nizigroup ezahlukileyo, eza group ezahlukileyo zenziwe kuba nina nivumelane nganto. Eqaleni becebisile bathi ndiyanivuselana ukuba nicinge ntonye. Abantu abacinga ntonye apha bahlukile ngemibono. Uthini ke apha? Uthi verse 20. Xeni kweni ngoku nithe nahlangana ndawonye, asikuko kuba nidle isidlo senkosi. Nina xa nithe nahlangana ndawonye, asikuko kuba nidle isidlo senkosi. Anifanelanga ukudla isidlo senkosi. Approach nendlela yokuhlangana yiyo ukuhlanganela isidlo senkosi. Isidlo senkosi asihlanganelwa ngale ndlela nihlangana ngayo utsho kule group andithi. Nina xa nihlangene anihlanganeli ukudla isidlo senkosi. Then ke ngoku verse 21. Kuba ekudleni kwenu elo udla kwakhe ukudla uqala adle bengekafika abanye aze omnye alambe omnye anqene. Uverse 22 uthetha lento ithi aba bantu xa behlangene abahlanganeli ukudla isidlo senkosi. Jonga ke kwenzeka into apho busovile kulangcaciswa ixakusiwe around le verse verse 2 ukuba aba bantu bangamaGrike bebenezabo izithethe ngaphambi kokuba bamazi uYesu Kristu. Amen. Bebenezabo izidlo bebehlanganela zona ngaphambi kokubazi nokuba kukhona isidlo senkosi. Kucacile uba abantu abakange bahlaziyeke ingqiqo okanye baguquke kwezo traditions okanye kwezo zithethe zabo. Bathe basokuba kukhona isidlo nangabo bacima iseyilanto besiqhubeleka nayo. Baqhubeleka besenza yona. Uthi nina xa nihlanganele ukudla isidlo senkosi. Umuntu udla sakhe isidlo. Udla bengakafika abanye, omnye alambe, omnye anqine. Yenza kanjalo. Abantu ke banjalo xa besamkela lento kuthiwa levangeli. Bayamkela kubo ivelise into icharacter efana nezithethe ezibasuka kuzo. Yiyo lento ukubona iChristianity okanye ibandla lezikhala lehlukile ngendawo abantu abakuzo. Elabamnyama uhlobo lokholwa lungafani nelabanye indawo. Kwenabo abantu abakufuna ukuguquka. Nalizi baguqukele kule nto banikwe yona. Bathatha lento bayivileyo bamngeze kule bebenayo baqhubele phambili. LamaGrike lebevele nazo ezinye izithethe. Ngoku bafuna bakhona isidlo senkosi apha bathi okay siqhubeleka nezidlo. Abahlazi ingqiqo yabo bayijike bayizise kulena indlela yokwenza izinto. Kwenzeka loo nto ke kwii-areas ezininzi. Umzekelo lapha emaXhoseni kukho namagqirha namaxhwele. Abantu kuthenjwe bona uba xa ndigula ndiyakulamka. Xa ndinengxaki nabantwana abaqhubi kakuhle ndiyibuza phaa kulo mntwana ndicebisa izinto ethile andinika isiko. Ndithembele phaa kuya ndikhweshini kwana ndibuza kwana. Ndithembele phaa kuyo. Ndiyambhatala ndiyamsebenzela laa nto loo nto. Le ngcinga iyi-1 bayenza ngona xa sebesamkela ivangeli indlela yecawe yenziwa ngendlela yamagqirha. Umfundisi abe njengegqirha naye kube ngumuntu abazokwazi uba thina sazi into ngento ze-spirituality sinika laa mntu imali izinto zonke zenzeke kakuhle. Uba ndizile emhlanganweni i-man of God izawundibekisana njengoba right.
andithandaza mna yiyo izinto zakuthandaza andithi igqwele bekulilo lodwa lazamayazi ane negqirha likwazi ukuthetha nalama emoya Amen. omnye umuntu akangenda ukuthethe nemoya afuna abhatale igqirha so ke ngona xa sebefika apha evangelini umfundisi bamthatha njengegqirha naye but sinenye into engcono kunegqirha besinalo sithetha ngolaa hlobo nika imali naye abantu abaguquki abantu bayibona into engathi iyevangeli isiza bathi oh sine-better version yale nto besinayo yamkele siyifaka apha nayo benza loo nto babe nembeleko emaXhoseni kufika ukhona bathi oh inhlanga zangaphesheya zinayo nezinye izinto ezenza around lezi zinto sawenza ne-birthday nathi apha siyafaka so abantu abaguquki exactly bamkele le nto ithethwayo bayive ukuze ibe nepower ebomini babo nawo ngoyisidlo senkosi nasi besifumene abayifumani amandla nenzuzo ekhona esidlweni senkosi kuba bathi besokuthi nesinesidlo thina basiqhuba ngale ndlela bebevele besenza ngayo uthi nina xa nihlangene nihlanganele isidlo senkosi nihlanganele izidlo zenu isidlo senkosi asenziwa kanjani uthi okay uverse 22 kanene aninazindluna kanene aninazindluna zokudlela nokusela okanye nidela ibandla likaThixo na nibadanisa nje abangenanto ndithina kuni ndinidumise na kule nto andinidumise okufuneka ejajile kwezi zinto zenziwa ngabo bantu aba le ndlu kuthiwa indlu kaThixo not i-building abantu aba bayindlu kaThixo ngoku kuza lo muntu angaguquka angabambe indlela zezithethe zakhe kuthiwa xa kuqaliswa kula ngcaciso kusithiwa ngabantu bamachamba that is ngabantu be-competition wonke umuntu xa umjongile umbona eyi-competition I will outdo these people uba bayenza kanje uba baza nehafu za nelofu but igqibeli mandedlula abantu noba andidingi ilofu yonke but mabazi uba bendize nelofu ya abantu bazenza kanjalo izinto ngoku loo nto ye-competition abangenanto bayadana bathi andifithi kule group cinga masithatha enkonzweni besihlangana apha size sidripha sinama-chain gold and everything ongenalo i-chain aboba okay i-culture yapha ngalama-chain into ezi-expensive ebezodanatha ndiqualify abantu banendawo izigroup ezipha ngaphandle abangaqualifyiyo kuzo ngenxa yemali uba bebenokuza nasendlini kaThixo babona uba yeyi nalapha umgangatho phezulu kakhulu azingeni into ezinje badani ibizoba yintoni lona uthi ke ngokule group ukuba nifuna ukuguquka kwindlela yenu yokuqiqa izinto niyabadanisa phakathi kwenu abaswele abangenayo kucacile ke ngoba kulaa ndawo bethetha kwabase-Efese ethetha ngobunye abenzileyo uThixo phakathi kwezinto ezisezulwini ezisemhlabeni ingelosi nazo nabantu basemhlabeni ba-united basendaweni eyi-one kuKristu uthi ke ngomasi ucebisa kuchapter 4 uba masiphile kanjani masiphile indlela egcina kwabunye uthi siwugcine bunye bomoya ngentoni ngentambo yothando ngentambo yoxolo uthi nokuphila kwethu mabuphile ngendlela egcina ubabunye ke ngoku abantu xa ngabantu ekhompyutha nomuntu lapha endlini yakhe uyabugcina bunye phakathi kwakhe naye uyamkhubekisa la thina masiphile ngendlela ebugcinayo bunye cinga ukuba ubunye bubaluleke kanje nobungcwele silibandla labantu abangcwele abamanyeneyo uba ngcwele kanje ubaluleke kanje nobunye cinga if esinye imember kobubunye ivele yona yangahambi ngofana nabo ayizuba disturb abantu masithi abanye badicayidile enye ipercentage enkulu uba sifuna ukuhlangana kakuhle ukuze sakhe sibe itempile kaThixo sibone konke ukulunga kwaThixo kube khona le group le yi-one noba ngumuntu oyi-one othi mina ndifuna uba ndim andizukwenza lento yenziwa ngabantu ngokuthi lo jongile phaya abayiyo lento yi-one uzokhumbula ngeBhayibhile kwakho into okuthiwa ngu-Akhani xa lijajwa ibandla ngayo kufumanisa uba likho right phambi kwaThixo ngalo mntu yi-one why kwenxa ukuthi lo phaka aphumelelisa into oyi-one ngoba lo yi-one uphumelele ndihamba nabahambayo awafuni usilelayo kwele bandleni lakhe ngoku xa ngaba kukhona ophuma ecaleni
bafeyila bonke ngenxa lamntu uYohane. Ude athi kuGadi noRuben, nangona seniwufumenene nomhlaba kodwa ningahlali kushiyana abantwana nihambelena nebandla lonke until zonke izizwe zikaSirayeli ziyofumana umhlaba, then nibuye nohlala ezindlini zenu emhlabeni wenu. Indlela kathi uthi wayesoloko ebiza obubunye kulibandla lakhe. Cinga ke ngoku omnye ngibaxela mna zonke into kuthiwa zichasene nomngcwele ndihamba kuzo. Akanalo injongo ukuba sakheke sikhule sibe indlu kaThixo. Akacinganga ngebenefits okanye ngenzuzo zokuba sibe indawo kaThixo lapho ahlala khona. Akacinganga ngokuphiliswa kwabantu abazoza kuthi. Acinga ngayo. Mhlawumbe nakho into ayifumanayo yena ngokuba ayiphazamise le plan kaThixo. Ande noSathane wabhatala bakhe. Baqhuba iLamborghini. Bazitye. Masithi lo employed uqashwe nguSathane bathi mna abantu abantu zowenza sure ukuba ndizobavumela uba bahlangane kakuhle bakheke zophakathi kwabo. Andizukwenela uba ndingabiyiyo loo nto bayiyo, ndizofumana uba nabanye ndiyabakhubekisa baze kweli cala lam ndibadanise abangenayo. Masigqithe. Uthi ke ngoku kanene aninazindlu zokudlela nokusela okanye nidela ibandla likaThixo na nibadanisa nje abangenayo. Cinga ke ukudela ibandla likaThixo acinga into enjengalo, ucinga bangalo malakheke kuze nahlale kulo. Ndakhela itabernacle kuze nizohlala nani. Ndibe phakathi kwenu. Uthi usofuna uba phakathi kwabantu bakhe, uthi ke ngumakakhiwe abo bantu babe itempile abe into ahlala khona. Aphilisa abantu. Cinga lo muntu ke ngoku azokuba sisibhidi, azolibhidisa ibandla likaThixo. Udela uThixo lo muntu lo. Xa silindele senze izinto ukuze kufunde ukoyika phakathi koThixo. Kukho umuntu othwe nyani lidemoni phahlalele uaddicted kwinhlobo ngeentlobo ze-addictions. Ufuna ukukhululeka. Abantu bahlangana apha bethandaza ngalamntu ngongathi bathandaza ngezabo impilo. Bamazi uba kaloku ayi-competition yabo. Bafuna aze apha azophiliswa aphambukele kule nto. Kukho lo lapha othi mna ndizowisa abalapha. Ngizojola mna. Bazowa abo bantu. Bazobangcoli ngabangcolile emehlweni kaThixo abo bantu. Laa mntu phaa ekubotshweni zii-drugs makahlale phaa andifuni ube khona ispace uba makakhululeke. Ndizele loo nto. Buza umvuzo wakho yintoni na? Jonga abantu ngamagqwirha bafumana imali uba ngamagqwirha. What is your joy? Ngisejo wakho umvuzo yintoni na? Kukhona i-devil worshippers thetha kanjalo nansi uYohane uqala chapter 3. Osenza isono kwintoni? Ngoba sona. Osenza isono ngokamtyoli. Devil. Osenza isono ngokamtyoli. Ngokamtyoli lo akangokaThixo. Osenza isono. Cinga ke bakhona bangakabakamtyoli. Badecide bona bathina singabakamtyoli. Ukuba uThixo yena ufuna uba aba bantu bakhe ke babe indawo yakahlala kuyo, umtyoli yena ufuna abantu bangahlangani kakuhle kuze bangakheki. Umtyoli ofuna lona as a recruiter qasha bakhe. Then osenza isono okuchitha le plan kaThixo lo ungokabani ungokamtyoli. So bakhona bangakabakamtyoli abazaziyo bathina singabakamtyoli. Akhona amagqirha azaziyo avuka everyday saziba mna ndiligqirha. Kukhona namagqirha akuthiwa ngazi-blind witches. Abo bathakatha bengazazi. Amen. Kubekisa abantu abazazi babenza loo nto. Okay, let's pray. Verse 23. Na uyayixeka ke le ndlela benza ngayo. Uthe kwabo kuhlangana kusingisi kokona kuhle, kusingisa kokona kubi.
ugxeka into apha ngokuvile xa kucaciswa kusithiwa ayigxekwa into kungeziwanga nale kuthiwa yeyona i-right andithi. Nina nihlanganele kwenza intoni isidlo senkosi. Uthi verse 23, kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokukunikela kuni. Okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka. Le behavior yabo, le ndlela yokuziphatha xa behlangene isukela kwindlela yabo baqiqa ngayo wrong andithi, abacikidekanga. Uthi nazi indlela ecikidekileyo. Ndikhethe ivela into ukuthetha umntu makaguquke ngexesha. Kuba uguquke laphi? Guquka. Masithi umntu beyinyoka ukuthi uguquka vula beyimpuku ukuthi no. Impuku azivumelekanga. Athi ndibe yintoni? Befamba ukuzile uba uguquke into ungavele uguquke nje. Ngoku emzele bona igrace yabona baba yipower yevangeli yokwenza inguquko yenza utshintsha kithi. Then umthetho ube yintoni? Beyiform. That's form. That's form. Cinga ngebhokisi uthatha udaka phaa umhlaba uneyishedule banyeshe ufaka amanzi yokugrace apply lapha uthatha iform kuthiwe yabona ke ngoku uzawujika ke ngoku wena sandindini nesamende uzawuthatha le shape yale form yale bhokisi xa sigqibile le nto nosidena ke ngoku uyandiva. So umntu ebiyiform spirit of grace sisebenza transformation. Then umthetho ukunika i-direction uba utransforma ube yintoni. Ngaphandle kwawo umthetho uyawutransforma ube yinyoka umntu. Athi abe yinyoka ajika abe yimpuku. Kuthiwe no wrong nalapha. Ndide ndithini ke? Okay. Uthi ke ngoku apha andinigxeki nje yava. Mna ndamkela into kwenkosi. Hlaya inkosi yathabatha isonka nje. Ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani nidle ngumzimba wam lo uwaphulelwa nina oku kwenzeleni ukundikhumbula. So ayinkosi yenza ntoni mhla yanikelwa ngayo? Yathabatha isonka yasiqhekeza yakuba ibulele yathi thabathani nidle ngumzimba wam lo. Cinga lo mzimba wam. Ithi owaphulelwa nina. Owaphulelwa nina oku kwenzeleni ukundikhumbula. Inkosi ithi ke ngoku xa senza le nto masenzele uyikhumbula le. Sikhumbula ntoni ngenkosi? Inkosi yaphulelwa thina ndithi. Yaphulelwa izirheqo zethu, yabethelwa okwethu ukona ndithi ingonanga yona. Ingazani nasono, ingenasazela sinetyala. Kodwa inkosi yabethwa ngenxa yezethu izona ndithi. So xa sizwe esisonga sikhumbula loo nto. Xa sikhumbula loo nto kwenzeka ntoni kuthi? Sigcwaliswa ngumbulelo entliziyweni. Ngaloo mbulelo sizinikele uba sizomkhonza uThixo. Kuba thina ngesifanele ukubethwa, but inkosi yaphulelwa thina. Okwakwaphulwa kwayo inkosi kuthetha impiliso emzimbeni yethu. Ithi uPetros bethetha ngemivumbo yakhe saphiliswa. So sikhumbula loo nto. Yabona ke izinto zizino ndike ndava umamvesa ethetha loo nto uncedakele ubhekisele yinto. Le nto yokuba ungacingi idiscipline ezinye izinto ike ngexesha sowunayo loo ngqegu uyibambile. Ivele ke nje ifiva itutumbe kakubi. Ube nento ethi bendizoyinyamezela uba bekuthiwa ndim nje. Xa ndifuna ukwenza nento ethile efuna ukwenziwa. Iyafuna ngicinga kakuhle lona ngabe ngicinga ngale nhloko. Uyisandla. Uphinde ube nento ethi hayi ma. Ndifuna apha ukukholwa uba uThixo unako ukundiphilisa. Ndaphiliswa ngevumba kaYesu. Ndizayilinda le mpiliso ndiyibona apha kum. Ingenzeka loo nto. Ingenzeka naloo nto ukuthi soyibambile ukuba ndiyibambile. Ngemivumbo kaYesu ndaphiliswa. Andicingi ngadiscipline nezinye izinto. Kuvele ikubambe la nhloko leyo.
ube nento ethi nawe ndinesizathu sokulala pha uyakhonza pha kuyahlatyelelwa then xa bebuya lethi andibonanga enkonzweni inhloko ibindiphethe kuthiwe yima wena ngemivumba kaYesu waphiliswa ngohlobo loba futhi awucingi nangediscipline but wena ulukholo lwakho lukwazi ukukuthwala lokusepha enkonzweni ukuhlabelele ngokungathi ngumuntu owaphiliswa ngemivumba kaYesu. Think about that thing. Masimzekelo ibethe kenye imini kuvunyelwe uba kuncediswana ngento ethile yenziwe into elungileyo izosinceda sonke. Uthi okay now ndibanjiwe ile fever nalezi hloko ulale pha. Athi hayi ulifamela sincedisa apha kwathi ningathangani. Le nhloko le ilenzele inkinga. Ugqithe la msebenzi busenziwe. Ulo apply kakhulu uthethe uthi hayi ngeke kaYesu ndaphilisa. Kula case ufeyile yakho. Ivila athetha kakhulu lento ithi ndithuthunjela inhloko ngoku. Bani kuyiphela into efuna ukusebenza le. Kubuyile ngokholo lakho labarayi. Senzo siyayazi zezinto uSathane atheka kanjani olukholo lempiliso. Ufumanisa ngoku uzohlala nawe phansi uthi okay kwenzeka ntoni ngami. Ufumanisa uba into ozozixela uba if kukho into engami ubumenemene. Olukholo lwami olwalunyanise kangalohlali lenza into right. Alokholo lokwenza into right olu. Lukholo lokuxelela abanye abantu uba ndibambile. Akulo lokwenza into xa sekuthiwa nansi i-chance nansi i-test ke ngoku pase ngolukholo lwakho. Olukholo luyafeyila xa contest. Lurayithi lona xa kuthethwa olukholo. Qabla ngixesha sozigcikide kangala xesha. So lona ngumzimba wami waphulelwaneni. So okuthi masikwenzele ukumkhumbula. Xa sisenza izinto siyakhumbula uYesu wabethelwa thina. Sisazi nje uba ukugula sibone kaninzi eBhayibhelini uba kusoloko kunento esizalana nesona ndithi. Lo Yesu wabethelwa izono zethu. Ngoku asisazukugula ke ngoku. Andithi ngemivumba kaYesu sathi saphiliswa. Okay. Verse 125. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke nisukuba niyisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Okay. Emva kokuba kudliwe ithabatha indebe isithi le ndebe le ingumnqophiso omtsha. Uthetha ngumnqophiso. Ngamaxesha onke besidla ke ngoku besela le ndebe funa bakhumbule uba kukho umnqophiso omtsha osegazini lenkosi uYesu. Cinga sithi abantu besoko benezithethe zabo benezidlo zabo andithi njengoba nathi pha emakhaya besoko sinezithethe zethu nezidlo besizidla. Kwezo zidlo ke bekuhlanganwa nabantu namademoni pha into bathe abantu izipiriti zabaphansi umoya babaphansi bezinyanya. Ekudleni kwezazidlo besidlelana nabamoya andithi abamoya bangamademoni siyayazi nyaniswa nini. Idemoni lazi into eyi-1 ukugulisa. Uyiphikisa lona? Uzothi umuntu angaligulisa umuntu xa limhlasele engalithobeli. Ngoxa bethe walithobela wabenza utywala nesiko then ke uzophila nxa isiko. Idemoni alikwazi uhlala emzimbeni womuntu abe right. Liyagulisa idemoni. Negqirha liyagula. Igqirha livana kakhulu namademoni walo zange laxabana nawo namaSulumane. Kodwa liyagula igqirha. So idemoni lazi ukugulisa umuntu qha. So kwaza zidlo ke sasizifumanela kuphela ukugula. Kwezi zabantu. Zizidlo zeminqophiso nazo. Iminqophiso eyenziwa namademoni azazidlo. Ukuba ke ngoku abantu bahlangana endlini kaThixo bengahlanganeli isidlo senkosi njengoba besisho verse 20 no 21 bahlanganela ukwenza ezazidlo bebeqhele zona zamademoni bazobe sendlini kaThixo abantu bagula bameme amademoni endlini kaThixo benza izidlo endlini kaThixo. Yinto lezobakhulula mabazinyaniso yalomnqophiso. Uthi eligazi le ndebe ngumnqophiso omtsha osegazini lami. Cinga ke igazi lasinceda ngantoni?
umnqophiso wasihlangula kweminye iminqophiso esasikuyo sigula ngenxa kwaphansi kwalowo minqophiso. La hambo ingento yanto sayinikelwa ngobawo bethu yayidala ukugula kuthi nokungabi na direction, ukufana nemvu elahlekileyo. Enjalo la minqophiso uthi ke ngokusahlawulelwa ngegazi lika Yesu Kristu kula hambo ingeno. So ke xa singena kulona umnqophiso, igama elithethwa kwezinto lithi iyanalify, qha lesikhosa salifumana, kodwa iyabhanga la minqophiso xa singena kulona umnqophiso segazini lika Yesu Kristu. Yonke into ibiyanyaniswe nala minqophiso, ukugula nobugeza nokujikeleza endaweni enye, ukuba yimvu elahlekileyo, yasuka yonke lona. Ukuphampatha, that is ukufuna isitye emnyameni, kuyaphela xa uphume pha. Ihambo engento yanto leyo ukufuna isitye emnyameni andi. Basho kanjalo abantu bakwelaqala, sonke sifuna isitya emnyameni. Xa usingena kulo mnqophiso uyaphuma kulona yokuba imvu engenantoni, engenamalosi. Ungena ke ngoku ukhonza ke ngoku uThixo kulungiseni bakhe xa ungena kulo mnqophiso. Liyakuhlamba negazi lika Yesu Kristu kuso sonke isono. Liyakuhlamba uThixo ukuhlamba esonweni. Okwakugula kaloku kungoba utshaba amadimoni la uSathane ebenento yokukumangalela. Ebenaso nesizathu sokubeka into ebomini bakho. Ebenento yokumangalela. Ebekumangalela nangala mnqophiso usenziwe, ubungwala mnqophiso wena nje. Kaloku uSathane uzenza kanje izinto, uqala mangale. Amen. Kuncwadi kaYobi ithi uSathane uhamba uthetha noThixo wammangalela. Esithi babeni sihla nje emhlabeni. Uthi ke noPetros uSathane wenza lonto. Uzula nje ngonyama eqhumayo. So uhlale senza lonto uSathane njengada guquka. Uthi la Yobi lo ukhonza kuba wena umkhuseli. Ungamthola. Uthi ke ngokuba ungakubethe elukhuselo uzokukhanyela. So uSathane ke kufuneka ngabe nanto yakusimangalela uvile kwezinto bezicakiswe kwemihlangano edlulileyo. Susa ibango lelwane ibango ngayo ngakuwe. Uthi uYesu uyeza umphathi wehlabathi akananto ungabomana. So la minqophiso ibisenza uSathane abe nebango ukuthi la minqophiso kaSathane ande ebekwazi ukubeka idemon lakhe libaleke nathi idemon. Ngoku uphumile kulo mnqophiso uluze lonke ibango uSathane. Xa sikunceda abaseKorinto esithi la mbhalo ubumelana nathi ubethele emnqamlezweni. Yonke imibhalo ihambelana la mnqophiso ubethele emnqamlezweni. So saba ngabantu abanjani phambi kwaThixo ngenxa lomnqophiso? Abamsulwa, abangcwele, abangenakusoleka. That is akanabango. Lelithi abanakusoleka akho bango. Akukho sihlabo ngakuSirayeli. Yonke imilomo emelana nathi ematyaleni siyayithini siyayigweba. Xa isimangalela emelana nathi ematyaleni siyamgweba, simgweba ngelizwi lithini? Thina singaba kaThixo sahlawulelwa ngegazi lika Yesu Kristu elinqabileyo njengelemvana engenasiphako. Amen. Sahlawulelwa ngelo gazi. So lo mnqophiso ngusebenza lo. Amen. Xa nisidla nqanisela le ndebe, khumbulani lo mnqophiso uba uYesu wenza umnqophiso ngegazi lakhe. Amen. uThixo wasixolanisa naye ngoYesu. Basele ngicela sikhumbule indawo ezinjalo. So siyamkhondema okanye siyamgweba uSathane xa ethetha izinto ngathi simangalela. Cinga ke lo mnqophiso masithi ke ngoku ulisusile ityala lethu lokuqala ndithi akanento yakusimangalela uSathane. Amen. Uzikhulula nesizintweni efumanisa uba besinetyala lezinto esingazange sizenze, ityala labathu labazali bethu. Ngokungathobeli kuyi-1 uAdam bonke baba netyala ndithi. Amen. Nokungathobeli kwabazali bethu izinyanga zethu sonke safumana ityala labantu. Sazizikhama zabantu. Kodwa ngongena kulo mnqophiso lisusilwe elo ityala. Asinomangalelwa ngezazinto. Singabakhululekileyo. Cinga ke ngoku thina ngokwethu sibuyele soneni kuba uSathane uzosoko emepha esimema esithembisa izinto
ezitsalayo bomade ifuna noyifuna laa nto leyo uzibonisela ulisana uphuma kule nto ubuvamba kuyo le ngoku once uselulisana sakho eso silingo silulamele uye kalacala somnike into kumangalela le la mnqophiso ubukhulule kweminye iminqophiso apho usathana benento ongakwene banga lisusiwe ngolobanga usena awusazuva awusathwatyala lomzali wakho lesinyanya sozogwetyongela lakho imeko ngoku bathi ngoku wena ngokwakho ungqinelene nalidimoni wasenza isono ngokwamtyholo sovula zinikela ngokwenza kwakho so into kumangalelo ize ithi kube khona incingi ziserious ke zizwezi ithi asibi na nyama negazi ngathi ba kuyaliwa uliwa oku akuphumlwa kuhlala kusiliwa ziserious izinto because uba nala joy usindisiwe uyizivenyana izinto bezithenjwa ngalomnqophiso ndikhululekile ndilala kakuhle ususikele nolaxinzelelo akusekho maphupha amabi di right bonke bandithandayo bekade bengicasile bangabomngoku di right uvele futhi ke ngoku akuzuye ukulibalela ukulwa khona la nto uyibone incwadi kenyomela that is ubanike into bangabazingcolise bona baziqalekisa le so apha izilingo zifuna uba wena wenze into ozomangalelwa ngayo Amen. Ukuze kuthiwe ngoku sinaligunya lokubeka isikhulu kulo mntu osenza isono ngabani wamtyhola lo mntu lo usengokwamtyhola ngalo senzile isono nansi ke uyatheka eserious ngoba uyaliwa abantu kuzothatha nemake uburight xa usendisiwe mahala akho nto yenzileyo ngeke uYesu wafakile phambi kwathini nawe ke ngoku kufuneka uyiphile ke ngoku ingathi uyibhatalela le nto uba uxolele okanye usindisiwe iphile ufailile ke ngoku uzidisqualifyile uphumile kuyo so usala uthi ndingabeka nantoni kuwe ndithanda uyibeka ngokuzikhuphila uzeke kuthini azike ngoku ikwancinga ke nale ingcinga zonke ziathekeswa usala nje bethetha kwindumiso 91 ngentolo ezihamba ebusuku nezihamba emini ezintolo ke zingcinga eziphosa utshaba engqondweni zabantu ebusuku sebenza amaphupho atyala imbewu ezokwenza uba ube depressed minyonke nasemini kuza abantu bathethe lezo mbewu zingalunganga mhlawumbe omnye akathethi nokuthetha uyakwazi ukuthumela ezo ngcinga thumela ingcinga igqusha lekwazi uzenza zona le ezingcinga zofika zithi ku ungcono umuntu ongasindiswanga kunasindiswanga ngabe usidila nala meko ke ngoku akuphumeki awuyazange inyaniso yokudlula kula head luzibona sokuyo kula athe Amen. umuntu osindiswayo ungcono umuntu ongasindiswanga kunasindiswayo why yena uzovulamkela uYesu avela ajoyina ndiyivile but lo sesindiswe nafuneka ukayithathele kuye ayenze ngokwakhe because nako ndingasakwazi ukuzinceda yini uyivele nto ungcono osanda ukusindiswa because xa sokudala usindisiwe koba sathwani ngawo because nangu uzovula wayenza lento ezozenza eqala sixolele but ezozenza ukuzona what about zona futhi kufuna manje ndizomamkela Yesu soqala iphinde be clean be empty phinde ya xa ndingabona ndidiwile futhi ndenze ndangena ezinkingeni sophinde zomamkela Yesu ngoba ucacile uba eyona nto ipowerful lapho kukwamkela uYesu ngoba xa uthe waqhubeleka xa umamkela Yesu zonke ubusozenzile zilibalekile ziphelile ushiyeke ngonento akwaba ngakwazi uba ngonanzi ezinye because andisafuna uphinde ndive kanje uvele umkele uthi yona ndizokwamkela Yesu ukuthi wenze into ezizokwamkela Yesu andifuni ucacile ekafuna uba ingathi ijikelele endaweni eyi-1 ingathi akukho sombululo zabenza ukuthetha loo nto uba akukho zisombululo futhi wena sowuwoneso usazi sekusele into eyoyikekayo wena umgwele kuthi ngathi fragile nje usindiso lethu luyinto ethambileyo le nto ilula usisona ungumoni pha uyathakatha uyabadubula benza yonke loo nto yakuba
wamkela uYesu isusa yonke lo weight umthwalo zona usukile uyacula umthwalo zona usukile uphinde wele kwenye head into lento akusaphumeke okay inkosi ibinisindisile kulena kuzafuneka ndizikhuphe kulena inkosi yona ibindikhuphile mina ndaphinda sifaka edakeni yabona ke ngoku ikumle kuzafuneka ndizikhuphe awuna stop serious ka bathi iBhayibheli zonke impendulo kuphilwa kanjani kulo mnqophiso lisebenza kanjani ligazi uYohane uqala letter kaYohane chapter 1 verse 8 uba sithi sizivume izono zethu uthembekile uba sixolele izono zethu lithi negazi lakhe lisihlambe kuso sonke isono awume igazi powerful alilibali kusebenza Amen. Ngegazi lakhe wasikhulula kwihambo yethu engento yanto sasinikelwe ngobawo wasikhulula ngalomnqophiso ngoku siyaqhubeleka thina awubaba besifakile ngalamanqophiso obenzile nje sathi siqhamo salabeseni jabe ngendawo ngoku thina ngokwethu simane siwele sonweni sizifaka ligqibile igazi ngoba sathi sisifakile kuleli nani uthi uYohane uba sithi sizivume ezibabhila ngokuconfess that is kusivuma uthembekile yena uba sixolela lithi negazi lakhe lisihlambe kuso sonke isono kanye kungalungisi ngoku kubuyela kula joy bokuyo awusenanto yakusoleka nakumangalela usekuyo into izibenefit okanye izinto ezilungileyo zomnqophiso omtsha osegazini likaYesu izivele okay uverse 26 kuba ngamaxesha onke nesukuba nisidla esosonga niyisele lo ndebe niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike so lo mxesha ke sisidla esosonga sisela kulena indebe sazisa sivakalisa ukufa kwenkosi ide ifike so ngamaxesha ngosikhumbula sidla esosonga linto lelisiko kuni inkosi yafa ifela izono zethu saqhubeleka lonto siyenza ide inkosi ifike sisayilindile nje inkosi uyifike sozikhumbuza sisedla esisonga sisela nalendebe uze kuthetha kanjalo incwadi yeExodus 12 uthi xa bebuza onyana beni balintoni kunelisiko uthi benza lepasika ndithi ukuze basinde ukuse besindile uthi ningayeki ukuyenza qhubeleke niyenza kulamhlabani yakuwo xa bebuza abantwana beni balintoni lelisiko nize nithi ngumthendele kwepasika kuYehova owahlangula obawo eEgypt so apha ke ngoku ithi lonke ixesha nisidla isonga nisela le ndebe nivakalisa ukufa kwenkosi ide ifika nithi babevakalisa ukukhululwa kwabo kukoyise eEgypt bebuvakalisa konyana babo ukuze onyana bayigcine lento bayazi because bebalungisele uDuteronomy esithi le misebenzi ibalulekileyo uYehova walenzela yona niyibalisela abantwana benu izenzo zikaThixo nezibalisele abantwana benu ukuze abantwana bafunde ukumthemba nokumkholwa uThixo ngoku apha uthi lonke ixesha lisidla esisonga nisela le ndebe nazisa ukufa kwenkosi xa sidla le ndebe nazisa ukufa umzelo xa sidla ngoku umuntu ofika abuzwa into lebayenzayo kuzoba khona umcakisela aba uba akavakali nditha uzocakiselwa ngoba inkosi yafa yiyo nto sidla le ndebe uYesu wafela izono zethu wabethelwa thina negazi lakhe lachitheka ukuze thina sixolelaniswe noThixo ngaye so sivakalisa lona ngoku verse 27 ngoko ke osukuba esidla esosonga ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo woba netyala lomzimba negazi lenkosi masithi ke umuntu udlile yena edlela sakhe isizathu esidla ngokungafanelekileyo woba netyala lomzimba nantoni negazi lenkosi
umbuzo uba khona kulena ngivezi uba ofanelekileyo ngotheni onjani ngamasiyeke ongafanelekanga ngonjani ukusidla ungafanelekanga intoni yabona lo mbuzo lo ubalekile ivesi ezilandelayo ziphendula lo mbuzo umuntu odla esisonka nalendebe ngongafanelekanga umuntu onjani uzocebisa ku verse 28 esithi kuba sekuchiyo kuba kubi kanjani ukudla esisonka nalomzimba esisonka nalendebe ngongafanelekanga nje sekuthiwe lo muntu uzoba netyala lomzimba nelegazi lenkosi alithi ityalo loyiko lonto leyo ilungile xa njalo ukoyika uYehova kuhlambulukile kumi ngonaphakade ihlabathi lona nenkanuko yalo liyedlula kodwa yena oyika uThixo umi ngonaphakade so xa sisazi uba ukudla kungafanelekanga kusenza sibe netyala legazi nelomzimba wenkosi ityadala loyiko sithi okay masibe ready ukuva into ezothi ba izawuthini ke ngoku sizawuthi isombululo kuleni ngaka isombululo sithi makasicikide ke ngokwakhe umuntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo athi okay ndiye ready ukusicikida ukuthini ukusicikida sizicikida kanjani ndinike iform ndenze ntoni ukuze ndingene ndikudlelise kumama right bayithanda iform abantu bathanda into bazoyenza ndandifunda njalo eBhayibhileni Ephesians chapter 1 2 3 yeke yonke qala ku4 kufuna ntoni kum sifuna enzoyenza abantu bathanda iform mantshintshe lento so umuntu masicikida kanjani verse 29 kuba lo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi uzicikida kuloo area kuloo ndawo ndiyawucalula umzimba wenkosi xa ndiwucalula ndifumana usithini uthetha ntoni kum lo mbuzo kulobe sithetha ngazithi umzimba wenkosi siwucalula ngohlobo lokuba umzimba wenkosi wabethwa ubethelwa thina waphulwa usaphulelwa thina inkosi yona imsulwa engenatyala ingazani nasono kwabethwa yona thina sabe sisazana naso sonke isono sangabethwa sithi okay umzimba walo nkosi uthetha lona ngoku ngaloo mivumba saphiliswa so sicikida sicalula umzimba wenkosi ngalaxesha sicinga ngegazi layo inkosi igazi lenkosi laphala lokuqinisela umnqophiso kuba ngaphandle kophalala kwegazi awubi namandla umnqophiso kungaqinisekwanga ukufa kwalo uwenzile umyolelo lo myolelo awubi namandla usebenza uqala ukusebenza kodwa inkosi yona yafa ngaphambi ifile yathi kugqityiwe libhatala ityala lethu yafa nawo lo mnqophiso kwengoku sesizifumana izinto ozithembisayo sesixolelaniswe naye uThixo ngayo ithi xa ithetha ngeligazi ithi ngoku sinayo inkululeko ngokuhlawulelwa ngegazi lakhe Yesu Kristu ukuxolelwa kwezono zethu ithanda incwadi yabaseEfeso ngokusuku lomnqophiso sinalo uxolo kwathina singabantu abanoxolo asikhathazekanga ngani asethuswana sinoxolo olu xolo luze ngantoni ngoba izono zethu zaxolelwa sahlawulelwa ngegazi likaYesu Kristu elatyala sasinalo labhatalelwa nguYesu sesingabanoxolo sinalo uxolo thina ngaphakathi kwethu sinalo uxolo noThixo le nto yokuba noxolo noThixo seyisenza sibe noxolo nabanye abantu singabantu banoxolo ke ngoku ithi ke ngoku umuntu ongazamcingiyo ezo zinto unetyala oba adle kwesidlo oba netyala lomzimba nelegazi lenkosi naku ukuzicikida kwethu ke ngoku ithi sicikide sidle kulomzimba ndithi naku ukuzicikida sisidla nje kwesisongo umzimba wenkosi wabethelwa mina ndaphiliswa igazi lenkosi laphalalela mina nangu ndingokhululekileyo ndinenkululeko ndinalo noxolo noThixo nawo eligazi lalendihlawulela elale ndimonetyala ndithi yazi tyala limenza umuntu limnikele ebukhobokeni awunwe kulwane tyala kuyani
Ngoku lo wafika ndibhatalele ngandikhulula ndisengwalo bendiona. Ndiziluzile mna ndawona ngomnye umuntu. Kufika lo uyandibhatalela ityala lam. Andisengowalo. Ndingowam ke ngokuba ndingasengowalo. Buza lo mbuzo. Ngokabani ngo? Ndingowalo ndibhatalele kuba ndikwazanga ukubhatala ndi. Jonga, lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo ndi. Walidala uYehova ihlabathi. Izulu lamazulu lelikaYehova. Ihlabathi ulinikele konyana babantu ndi. Ndalizibanikele wamdala ubantu Adam wambeka pha wathi wena unaligunya phezu kwezinto ezidala yapha emhlabeni ndi. Afika uSathane isela lamroba. Ngoku elisela ngosekulile liphetheyo pha emhlabeni ndi. Uluzile uAdam akanando ndi. Uthixo akazujika izinto ngoba bethe umhlaba ndiwunikele konyana babantu ndi. Konyana babantu baphise ngawo umhlaba. Kuthiwe kuwe ibhuli ifika kudada. Uthi uThixo, okay manje kunyana womntu ndibe pha emhlabeni. Ndiyolwana namhlanje namhlanje. Waye umhlaba ndiwunike konyana babantu uba ndizofika ngondingithile ngonyana wamntu. Iphikisana neplan le nto. Lo mhlaba ubunikele konyana womntu. So mandivele ngonyana womntu ke ngoku. Ufike ndibulwe nalaa mntu thatha la mhlaba. Okwakhe ukulwa ayikukukhatha laa mntu kuthiwe ke ngave ndife. Ndibhatalele lo mntu aphise ngalo mhlaba. Xa sendiwuhlawulela umhlaba waba ngowam, na ubuyele kumke ngomhlaba. Ndizinyana womntu. Ndinobabala. Ndiza kunika lo mhlaba lobomi nozimo. Uphinde ume. Uyandiva? Ndikubuyisele egunyeni. So kwenzeke loo nto ke lo uhlawulele umhlaba ngowakhe. Unalo igunya lokuba aphise ngawo kuloo athanda kumnika ndi. Lo asihlawuleleyo singabakhe. Ngoku kwangaloo ngcinga siyakwazi ukumthulisa uSathane, siyakwazi nokuthi nokumgweba xa ngabe esimangalela. Amen. Yonke imilomo ethetha chasene nathi ematyaleni siyayigweba ndi. Simgweba ngokuthi thina siyayivume yethu inyaniso. Sasonile thina. Sanikela ngokuzibulo. Kodwa inkosi yona ngokwayo yasikhulula yasithenga ebukhobokeni. Sesingabayo ke ngoku inkosi. Awunagunya phezu kwethu kuba sesingabe inkosi. Asisazukuseva ngoku. Asisazukukhonza Sathane demoni yandiva. Uyive loo nto lo mntu athi declaration. Andisazukukhonza ifear kwaye uloyiko. Andisesokhoboka ngoku njengomntwana kaThixo, unyana kaThixo. Andisazuba sisicaka sontoni soloyiko. Loyiko ndini? Andisazukukhonza. Kugqityiwe goduka. Phela icala. Xa sekufika ezinye izinto ezifana nemisindo. Umsindo efuna ukuboleka umlomo wakhe lathetha into ezingalunganga ngawo. Athi mandiukhonze lo msindo lo. Athethe into zomsindo ebantwini abaqalekisi abakhathaza. Fika isilimo sithi mathuka abantu abaqalekisi. Asiboleke umlomo wakhe asikukhonze. Ilungu elilakho phela ukukhonza isono. Kuthi naxela isono sono manje ngoba Yesu olilungisa lisazukukhonza. Ifike yona ithethela ngoba uyabomba imenzele ingxaki ndi. But ezinye izinto zakazibomba zimenzele ingxaki kuba zenzela abanye abantu ingxaki. Yabona? Le nto basingabaka Yesu wasithenga isinika iboldness ukuthetha xasana noSathane kuyo yonke into simthini simgwebe. Singabanga thixo. Okay. Sicala umzimba ngalaxesha. Uthi ngenxa yoku baninzi phakathi kwenu abaswele amandla nabayimilwelwe, banele nabalele kufa. Okay. Ziziphumo zanto bethetha yona verse 27 esithi odla ungafanelekileyo uba netyala lomzimba nelegazi. Ityala lomzimba negazi libonakala ngantoni emntwini? Libonakala ngokuba lo muntu abe ngumlwelwe. Lo muntu waswela amandla afe nokufa. Umvuzo wayisona ntoni? Kukufa. Abo bantu phakathi bebesenza izidlo beneyanhlukano phakathi kwabo nokungakhathalelani.
bebengaphili njengabantu abakuwo lo mnqophiso. Bebephila njengabantu abakhompyutha, andithi kukhona ubumbi phakathi kwabo. Masizibuze lo mbuzo xa sifunde ezi story saba bantu. Singaqhubeleki sithi xa sifunde iBhayibhile sikhomda abantu esibabona eBhayibhileni sikhona nabaFarisi nabanye abantu esibabona eBhayibhileni beyibhatyaza. Masizicikide sebenzise ezi zinto. Ingaba thina abantu balapha xa kwethu siphila nabo ngathi sikumnqophiso omnye nabo. Okanye ndiphila ngathi mna ndingwesituko esithile lo ngwesinye isituko. Siku-competition. Abantu abakuwo lo mnqophiso banobabunye bethetha ngabo pha. Obunye busebenza le nto ithi xa ngaba eyenza loo nto kufuneka yenzile ndiyazi uba ilungile fa benziwe. Ndiyayibukela, ndiyifake i-weakness yakho. Ushota usilela ndawoni. Selibhaqele fast. Sibona i-strength zakho okanye amandla wakho nawo, into akwazi ukuyenza. Ndiyayibona kodwa indawo ayibona then indawo yasilela kuyo. Benza ukuba kukho ntoni kume esi-strength sokulungiselela le yakho. Ukuze yonke loo nto yakhe ayenzayo ingabi into enokuthiwa xa igwetywa okanye icaciswe ngokwamandla anawo. Kodwa mayicaciswe ngokwamandla anawo plus nendinawo. So ndingene mna ndikulungiselelo kwakuswela kwakhe ngokwaloo nto ndinayo. Kodwa xa singenabo ubunye, xa ngaba yenza ndizubhaqa ubuwiki bakhe ayifeyili. Okanye sedibhaqele ithi okay sendiqala uyicelebrate uba ayiziphumelela naba kusele endane ethile. Bude futhi bube exposed okanye buvele kanti babe sibanye bendizokwenzelela kwakuswela kwakhe noba buwiki bakhe ngohlobo loba bungabi saqatshelwa ngabanye abantu. Uyivela nto? Masithi kusemngcwabeni kuyalilwa ngomntu olilayo. Kuve kufike igqwirha pha limthathe lilomthuza ufike ukugulisa bese khona. Waye umbonanga wena close nawe ifamily njalo. Ubumbonile ngelungiselelwe ngwele afile umthathe qho. Uyomlungisela. Uzomseshop, uyomsesibhedlele ngoku. Kanti uba kuthiwa ni-united, ngombone kuqala uba ufanele aphithuzele ngoku. Angawubonelelwa nguSathane. Siwazi nje amaqhinga wakhe. Yiyo le nto azothi nalo mntu lona ebeyirongo phakathi wena now that sezohlwaye luqiniseleni uthando lwenu kuye ukuze angabonelelwa nguSathane. USathane xa ebonela uzothi bakufowuni yabo azisindisi into ezifana nawe uyandiva. Sozulunge kule group aphume. Uthi lo mntu sebuhlungu kakhulu ke ngoku uqiniseleni uthando lwenu kuye kuba sezisola ukuze angabonelelwa nguSathane angacomfort athuthuzelwe nguSathane kuba seyazi amaqhinga akhe. So ke ngoku xa ngaba bekule unity aba bantu nobubunye boluhlobo omnye ukwazi ukubona kuqala usilela kunye ayilungisela ndawo. Kodwa xa ngaba bungekho bengaphili ngokungathi ngabantu abakulo mnqophiso uthi ndifuna be-exposed. Funa atyhileke kwihlazo lakhe. Uyivela nto? Okay, ithi nabo uverse 31 kuba xa besizicalula ngesiba sigwetywa kuba besiyenza ngokwethu sizicalula ngesingagwetywa ngokungafiki omnye umuntu athi irongo lento nenza kuba besizicalula besizibona ngokwethu izinto sizilungisa. Okay, sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phantsi ndawonye nehlabathi. Luqeqesho lenkosi lokuxeba kwento xa irongo andithi. Xa inkosi sibonisa uba ilizwi libiza kanje into liyohlwaye le ndlela senza ngayo, inkosi iyasiqeqesha. Inkosi khona into engayifuniyo, ayifuni sisingelwe phantsi ndawonye nehlabathi. La behavior laa ndlela yabo yokuziphatha indlela yehlabathi. Ngokuba baqhubeleka nendlela yehlabathi kuzofuneka bafumane umvuzo ofana nowehlabathi okukuswela amandla. Amandla kaThixo abonakala empilweni yabantu. Baqhubeleke bevuma bayamazi. Kodwa imisebenzi yabo imkhanyela lethi. Sentsho babe nembonakalo yokuhlonela uThixo ngabantu abacawayo abo.
kodwa babe bewakhanyela amandla oko, amandla uthini okuhlolela uthilo, baswela amandla abantu. Injongo kaSathane leyo. Ngoku uThixo akafuna abo bantu babe njalo, basingele phansi ndawonye nehlabathi. Yiyo lento babonisa indlela bamabenze kanjani. Yilelo ndizothi ke ngoku, if abantu baqhubeleka nezidlo zezithethe zabo, bangaguquki bayeke indlela yehlabathi, bazofumana umvuzo ofana nabantu abaqhubeleka nezazithethe. Uthixo ayifuni kolona, iyasohlwaya. Vele ke ngokuba ukohlwaya kwayo inkosi uba sithe sakudespise, sakuthi sakucekisa, kuzokwenzeka ntoni? Inkosi bisohlwaya yona ngokwayo, kuba ibona uba ayifuni sisingele phansi endaweni yehlabathi, sibe nengxaki esifana nezehlabathi. Uba sithe sakucekisa ngokohlwaya kwayo, kuzawuphuma ezi ziphumo zikuswela amandla njengehlabathi, nobulwelwe, nokufa. Umvuzo wesono kukufa nje. So inkosi ayifuni uba side sifike kulaa ndawo. But inkosi yona iyosohlwaya, kodwa xa sikucekisile ukohlwaya kwayo, sizibona sekule ndawo. Ezi zinto zibe sisiphumo esi soba sihamba thina ngqo njengehlabathi. Okay. Verse 32. Sigwetywa nje ke, siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phansi endaweni yehlabathi. Okay, verse 33. Ngoko ke bazalwane bam, xa nihlangene ndawonye ukuba nidle, lindanani. Sake salindana kwenye indawo, okay, indele nentshumayelo. Abafika abantu siyayiqhuba, silindene ngalo xesha. Silindene, siyithetha, bazoyile siyithetha, silindene. Asizuhlala phansi sidle bengafika abantu. So xa nihlangene bazalwane, kufuneka lindanani. Ukuba ubani ulambile makadle ekhaya ukuze ningahlanganeli ukugwetywa. So xa sihlangene apha ifuna sihlanganele okulungileyo nje. Kungabi ngulo aqinele kwezi zakhe izinto. Le nto kulena kuyabe case ithi mabalindane. Kwethu case singaze sicinge ngento ethi mandenze sure ukuba kundimndodo ogeyinayo kulona. Noba ndime abantu athethe, maningazisikeleli mina ndodo. Bashe waye bengasikelelekanga. Noba kwenziwa ntoni, yenze lozuko lukaThixo. Masilindane, masenze sure uba wonke umuntu uyancedakala kulona yenziwayo. Uthi ke apha ukuba ubani ulambile makadle ekhaya. Kule case bekuthethwa ngokudla kweyabo into ukuba babedlele ebandleni, izidlo zabo ezahlukile izikhathini zabo. Uthi makadle ekhaya ukuze ningahlanganeli kugwetywa. Thina singazicinge enye into apha isikhuthaze siye kwenye ingcinga. Izinto zonke masizilungise ezindlini zethu, zingabonakali zivela phakathi kwethu zisikhathaza. Izinto ezingenza uba thina sibonakale singabalidela indlu kaThixo, nabasihlambela isidlo senkosi. Ezo zinto ezimasizilungise ezindlini zethu. Zikhona izinto ezifuna ukulungiswa nje, zingasisurprise okanye zingasimangalisi, zingasethusi silapha endlini. Zikhona into ezifuna ukulungiswa endlini. Zikhona futhi nezinye izinto zokwenziwa umuntu aqoma ndiyayithanda le kuyenza. Leyo into ukuba ayiyo eyosuku lukaThixo, masingayenzi apha endlini. Okay. Ithi naba ukuze singathini singahlanganeli ukugwetywa, ukuze kuhlangana kwethu kungasingisi kokona kubi, ukuze sihlangane kakuhle, ukuze sakheke sibe itempile engcwele, indawo apho uThixo ahlala khona. So zonke izinto ezingathintela uba yenzeke loo nto okuhlangana kakuhle, masizilungise sisemakhayeni. Sifike apha sesizilungisile. Yazi lezo zinto. Kulungile la ke ukuba uqwethe umuntu ongayilungisanga into nayo. Uyilungise. Yebo. Ukuze nibe banye, nibe kumoya umhle, alright xa ngaba nizodla isidlo senkosi. Kulungile loo nto leyo. Kodwa ikhona indlela lengcono. Uba usoloko uyazi ivele loo nto, kuthi ngayilungisekanga. Cinga ngoku masithi uyaphuma, nomntu ndishiyeka apha ndibile ndiyacacisa. Nomnye aphuma, ndishiyeka nabantwana ayi-3. Bayalungisa. Indlu kaThixo yenzeka ntoni uyenzela into endingayaziyo. Baphumile abantu, siphithiphithi kukuphuma nongena, siyashukuma nezaa zitulo.
Ezinye izinto mazilungiswe emakhaya nje. Amen. Masithi kwanye bungayazi kunengane uzaziyo ukuba icaciso. Ubusozozazi kunengxaki qha ungazibanga ubone ingxaki, ingxaki ikhona yona ndithi. Icace ngento zokushunyayelwa ngulomuntu beshumayela. Ikhona ingxaki. Bengicela singayinyamezela asiright noba sinje asivala sithi sana. Uyayibona ngoba kufuneka sihlangane kakuhle. Sakheke kumele ilungisiwe uqala ngokuyazi ndithi. Qala ilungisa ndithi. But masithi kusoloko uyazi. Qha wena wathi thina sine sithethe sethu thina. Leso sithethe singaze siyenze indlu yathi kube nechaos. Ezinto mazilungise. Into elungise xeshana ixesha loyilungisa ndithi. Ezi izinto ukuthi ucebise ukuthi ungawaniki ubuthongo, ungawavumela bena ubuthongo behlo wakho, ilungise fast lona. Noba ngiyomsindi, ilungise ngajoni langa. Noba unetyala emntwini kuthiwa mawungalali nokulala, ilungisa loo nto leyo fast. So ezinye izinto zilungisene emakhaya, then ke uyaqhubeka kuthini ukuze singahlanganeli ukugwetywa. Eseleko indawo ndozilungisa xa ndithe ndafika. Okay, isaqhubeleka yona i-conference yodwa kube ngeSunday. Sawuthetha ngezinto ezinto sozigcwalisa nakwi-discussions. Amen. Abazalwane abaseva isinto senkosi bangasamkela. Ukuba kukho umuntu ongasindiswanga, ongaxolelwaniswanga noThixo, makazi uba uThixo walenza loxolelwaniswa ngoYesu. Awuxolelaniswanga even nomuntu osekuhlaleni umelwane wakho, kuzomele uxolelaniswe noThixo ngabani? NgoYesu. Yamkela uYesu usindiswe, uxolelaniswe noThixo, then uzawuba noxolo ke ngoku nabantu bonke.